umugwiza atunga araza akicarana n'umudeje bagapanga ingene biba leta ati hajya ari amahera kijya kintu tugikuyemo umuriyaridi wowe uzoca utwara miliyoni 300 nanje ntwari miliyoni 700 kandi abagwiza atunga nibo baba batwara menshi ga abafonctionnaire batwara make hari uzorega uwundi bose batabatwega bate twivye leta natwe kwanye giturire gute mwese atanu mwashobora kudenosa mbwira tukigwanye gute umukuru w'igihugu none azoshobora kuhatambikiza hose nkuko mwama muri ko murabivuga ngakugwanye giturire makagenda muri idoga nepfa vyamunaniye byo vyamunaniye gutambikiza hose ari mwe mwari kuntambikiriza amahera y'u Burundi ajahe amahera ya leta ajahe abantu bose birirwa bubaka ama etage bantu benshi birirwa bubaka ama etage nivyo kugira ngo igiturire kigwanywe gituzwe kiranduranwe n'imizi birasaba inguvu za benshi birasaba inguvu z'abatware birasaba inguvu z'abatwagwa birasaba inguvu z'ubutungane birasaba inguvu za societe civile birasaba n'inguvu z'amashirahamwe mpuzamakungu ariko uruhara rukomeye gugutuza no kurandurana igiturire muri societe canke mu kibano canke mu gihugu rukogwa nico bita la volonté politique ubushake bwa politike ubushake bw'abarongora ubwo bushake nabwo uwa mbere ategerezwa kuvuga ati aho vyakabereye ni kera ngomba yuko igiturire gihagarara uwo muntu mwiyaza ko arinde n'umukuru w'igihugu wenyene ibi bintu maze kubivuga kenshi nkaguma ndabisubiramwo umukuru w'igihugu ahumirije ati guhera no musi igiturire ntigisubire kuvugwa mu Burundi umuntu ahirahira akarenga kuryo mvuze nca ndamwereka aho akwiye kuja aha murumva yuko uruhara rw'umukuru w'igihugu ariko arahara mu ruganda ntibacura aho babarongozi bari kumwe baca bafata iyo ngendo nyene inzego z'ubutungane zigaca zihera ho nyene umuntu wese yagirijwe canke yikezwe ko ico caha agacashigwa imbere y'ubutungane agacigwa urubanza basanze acagira ariko mu gihe umukuru w'igihugu adafise ubwo bushake mu gihe indongozi zidafise ubwo bushake mu gihe ata volonté politique iriho hacabaho ico bita ukudahana ibintu vyose bikaguma biparangana bivugisha gusa voilà ngo turiko turagwanya igiturire kandi ataco bariko baragwanya ivyo bikazovugwa mu majambo gusa ivyononekara biriko birononekara notanga uburorero bwinshi bwerekana yuko atabushake buriho mu vyerekeye ukugwanya igiturire mu gihugu c'u Burundi akarorero kamwe konyene sindabarenza ku rugomero rwa Mpanda voilà urugomero rwa Mpanda rwarariwe amamiliyaridi n'amamiliyaridi aragenda umukuru w'igihugu wenyene aravuga ati jewe ibi bintu ntidushobora kuvyemera tugiye kwerekana abantu banyonoye igihugu abantu bariye amamiliyaridi kandi bateko bayarihe voilà babihanirwe no kubihanirwa abarundi bararindiriye bararindira bampayinka gushika n'ubu baracarindiriye vyaranse kudadanuka umukuru w'igihugu rero hose niwe atuma igiturire gihera canke niwe atuma igiturire ciyongera canke kibandanya kuko ubutungane buri mu ntoke ziwe nukuvuga ngo na Bibiliya iravuga ngo umwami akomeresha igihugu ubutungane mu gihe adakomeresheje igihugu ubutungane muca mwumva yuko ari giturire n'ayandi mabi aca yiganza rero mu gihe umukuru w'igihugu
ariko aramara imyaka 5 arongoye igihugu c'u Burundi akaguma yidoga nk'uku atangingo nimwe ifatwa canke irafatwa, vyoba bigoye, eka mbere vyoba bitanashoboka yuko azoheza imyaka 7 yatujije igiturire mu gihugu c'u Burundi. Kumbure azohava agaruka mu kiringo ca kabiri avuga ati subira mu nyongere tuzigiturire na mpaka. Kwisi yose nta gihugu na kimwe gishobora gutera imbere kikiciziziwe n'ibiturire, caramunzwe n'ibiturire, caramunzwe n'abarongozi barya ibiturire canke biba igihugu. Mwebwe rekadre murihe, amashengero murihe, societe civile murihe. Nimwimagine aho ministère de l'énergie et des mines neza bakubahuka yuko les recettes muri secteur minier 0 francs. Dufise plus de 200 coopératives ziriko zimba ubutare. Niki sata kirimwe amahera menshi cyane. Araguha 5 miliyari atakira ba pasifu. Ntagenda kimwe subira gupasa. Burya butare ntubwerekane burya ni gwanje. Akira ntimwabonye ubwe murehenda bubonye. Banyirutse ko nubu baracanyirukako nuko ntayogayega Jesse niruka. Aha niho bica bigorera rero. Turiyumvira duti none ga yemwe abo bantu birutse ku mukuru w'igihugu nubu bakimwirukako, abo bantu bo bari bande? Ibi bintu nimumva ko bigoye, ariko cyasubira katubwira ngo ariko jewe ngo murabaza Jesse niruka, ngo nibaze abo bantu ni bande? Ibi bintu yamadukina kajede ukunyene abo bantu imiliyoni 40 mukazitwara voila. Abo bantu ntitwama twumva abavugira mu gwishuko nyene, mugabo ntitwama twumva adomako ngo avuga amazina, kiretse Amusteri na Mayondori gusa nibo amaze kuvuga. Nye vyose jewe iki kibazo c'intwari ibereye arico kibazo mfise ku mutima uko bukeye uko bwije. Ikintu cyose ndaciga imvo n'imvano. Ijambo ryitwa leta niryo jambo rya mbere ryishe umuco w'uko umurongozi aba umuvyeyi. Ijambo ryitwa leta. Societe civile yavuga ngo leta nigira ibi. Umenga societe civile ntirimwo muri leta. Urumva yuko deja nous sommes corrompus. Twese ntagire no mwava kubona tutazi leta icarico. Bagize ngo ndabe ingene nogarura abarundi, ndazana n'utuntu duto twotuma bagaruka bumva igihugu. Ico gihe rero nababwiye ivy'igihugu dusonera, ivyo tubigize bizoba biheze ko ubu twarononye ico bita leta tuyita abantu. Leta nayo ni ikintu gikomeye atamuntu n'umwe akinesha. Cabibaza rero umuntu amaze kuvuga ngo leta c'est moi, lamo aho twapfiriye iryo jambo ryaratwishe, kuko ico gihe twaciye twinjira muri dictature ya ntwaro ya jogora duhure y'igikenye, aho umuntu avuga ngo leta c'est moi. Mwumvise bamaze kuvuga ngo leta c'est moi, ijambo ry'ikirundi twara twita igihugu tuba turarifuse c'est fini. Ico cigwa jabo tugendana nama nabibigishije mugabo sindabona bakira. Kubera iki? Niki kibazo muhejeje kubaza muti mbega kubona aho twahereye tuva ngo turwanye igiturire ko kidahera ni kubera iki? Yabivuze neza atahari intwari ibereye igiturire gica gihunga, ahari igiturire intwari ibereye cihunga. Sawa, ivyo twese turavyemezanya. No kuvuga rero nitwemere tuvyandike neza. No kuvuga kuva igihe dutanguye kurwanya igiturire twavuze tuti intwaro ibereye ize hari ryari
igiturire intwari itabereye yari imaze igihe kingana iki? Nuvuga igiturire cyari kimaze igihe kingana iki ciziziye Uburundi? Nimurabe igihe intwari ibereye ijerera ije kugwana n'igiturire naco carashinze imizi. Burya gende musomyi wa Bibiliya, je namaniga igituma muri Bibiliya uzosanga ahantu handitse yuko bene Isirayeli ngo bakogata igikano, Imana ikabiyereka mu nkingi y'igicu bayibona mugabe ikanka ko bakira. Kubera iki? Babaye denature. Erega muri ko muravuga igiturire, je igiturire cya mbere kujya yabivuze neza cyatanguriye kuri Adamu na Eva. Igiturire cya mbere none gushaka ibitagukwiye, gushaka ibitagukwiye ntuhereje kuja kurya igiturire. Imana yarahaye Adamu na Eva ivyibona bibereye bikwiye neza, barabaho neza. Mugabo shetani kiraza. Rero nico gituma je iryo jambo igiturire mu Kirundi sindaryumva neza. Imana ikiraza ibereka yuko hari ico babuze, baca baja kukirondera. Umuntu nawe atomboye akaja mu rwego rw'igihugu, hacaza shetani kamubwira iti naho baguhemba hariho ico ubuze, genda ukirondere. Nuko nyene vyagiye biraza. Adamu na Eva rero koribusho yagiye kuza, umva nibore nyene barataye ubuntu, agiye kurondera n'ivyo adakeneye. Jewe ndazi yuko ngaha mu Burundi hariho abantu bafise amahera akwiye, mugari bo bambere bagoma barondera kurya ibiturire, none ko badaheza. Iki kintu rero cyo kumenya gusonera ivy'igihugu dusonera, iri tongo ry'igihugu, no kuvuga iki kigize igihugu territoire, iri tongo ry'Uburundi ni ryo gusonerwa. Ni cambere, ni cambere. Icya kabiri amategeko y'igihugu, emwe babivuze byose nabonye amategeko yuzuye, mugabo ninde ayashira mu ngiro? Uyo yashize mu ngiro yaramaze kuba guta bwa buntu nibore. Amategeko y'igihugu nibwo butegetsi bw'igihugu mu bisanzwe, nibwo butegetsi bw'igihugu, amategeko y'igihugu. Arabivuze neza cyane, amategeko y'igihugu nibwo butegetsi bw'igihugu. Nico gituma n'umwana w'imyaka 5, umwana w'imyaka 10 ariko aratwara igihugu, akifadikiza amategeko, igihugu aragitwara tangorane nimwe. Ariko ugomba w'umugenerale umwe w'amapete ajejeta ku rutugu, mana yaje genero de genero, aho nta gihugu ushobora gutwara mu gihe utisunga amategeko, mu gihe amategeko akunanira gushira mu ngiro. Nuko nyene bimeze, nta kundi, nuko nyene. Hanyuma umuntu w'igihugu rero kumusonera, none gantuzewe we bakujeje amabanga ukaduka ngo zana amazi y'ikaramu, iyumvire urahembwa, ahubwo karagateka warose kubona uje imbere y'abandi, ako gateka ukakitesha, aho gakoreye ugaca uvuga ngo banzume. Hariho umunsi nagize icigwa ndondera ijambo mushinga ntahe, abantu bose baragwanira kuba abashinga ntahe, mu gukamurondera mu bushinga ntahe uko babivuga muri definition ukabubura. Kubera iki? Ikintu citwa inzoga y'abagabo. Iyumvira wari bavuga ngo umuntu w'umushinga ntahe n'umuntu afise ubwitonzi, ubwenge n'ubwitonzi, ashobora guca urubanza nka Salomo. Mugabo ngo intahe nivuga, ngo intahe ntivuga, ngo itarose inzoga y'abagabo. Nimwiyumvire
uwari kwigisha kutaryiturire ni wenyene ariko arakirya. Wa wundi yiyambitse urushato rw'intama rw'umusaje agenda mu bantu ngo n'umushinga ntahe, ugasanga ico magenda n'imbega umushinga ntahe, mugaga acakubwira ngo sinca urubanza ntabonye inzoga y'abagabo. Mbwira ninde ari intore muri Burundi? Ninde ari intore? Ubu rero iyi nama iyi Jecho no basabas ntitwaje kwidodomba, ntitwaje kuri mire de la mantage. Ivyo vyose twabibonye dukora iki? Ko iyo ntwari ibereye twaramaze kuyishinga, amategeko ariho, abantu bama bariko barigishwa, hakenewe iki? Dukora iki? Tubome ico giturire, tugiseke, turabe ko canga, muga twese turi kumwe. Nimuvuge ngo neva ngo genda useke giturire wenye. Iyi nama shaka ko dufuma tuvyandika utazokwemera kuja kuri urwo rugamba. Tuca tuva tute wewe uri muri babandi baharanira igiturire. Turabe ibintu tuza turavuga izo ngwara tuzigire gute, dukora iki? Kuko hari abantu baronderera inyishu aho zitari. Inyishu aho zitari hariho nk'ubu mwese mwama muri amaso yose ari kuri arishisema irisite. Arishisema irisite reka je ndabereke je muce mumbwira, iyo bavuze ngo arishisema irisite umenga umusivile persone civile biraba uri muri service public, ntibiraba utari muri service public. Mugangira ndabereke ikintu kimwe, ndabereka akantu gatoya. Umuntu yagitegereza gutanga ikori y'imiliyaridi 3, agaca agenda akabwira uwo muri obere ati wenda guhe imiliyoni 300, hanyuma muri leta nje ntanga imiliyoni 200, hanyuma ungirira akadosiye vyaheze. Umvise umwe muri obere atwaye imiliyoni 300 gusa, mugo wundi atwaye imiliyaridi 2, ninda tunze kurusha wundi. Ucuca kuhiga uwo muri obere wiga utumiliyoni 500 gusa, wiregagije kuja kurondera imiliyaridi 2. Umenga byose biraba uri ku butegetsi. Umuntu atwara service novuga ubuhembwa bwa cya leta, umenga ujya wundi ntibimuraba, umenga ntibimuraba, wewe yabikuye he? Umenga ntibimuraba. Ako ndiko ndakabibutsa muri deba mukiyibuke, kuko kuvuga ngo riko gwajya abo batwara dukeyi kurushi. Uburundi buratunze ariko amahera y'Uburundi ajahe? Amahera y'Uburundi ajahe? Amahera ya leta ajahe? Abantu bose birirwa bubaka ama etage, bantu benshi birirwa bubaka ama etage. Ngijya obe abantu bubaka ama etage muri obe, harya muri obe amahera yinjira abantu baca bashira bakevya. Hari abavagura, tuvuga nukuri, turafise baraje ya Mpanda yarishwa amahera itubatswe. Burya mwibaza ko ari nde yariyemeshe hagati y'umusivile none abayemeshe c'est société civile? Nivyo wewe uri société civile, atwara CFCIB ni société civile, ni honorable Olivier atwara CFCIB, none CFCIB c'est société civile. No kuvuga umenga abagwiza tunga si société civile bo ntangorana. Hajya nimwaja kuramuzosanga umugwiza tunga umufonctionnaire yatwaye nka 10% 90% yatwawe n'abagwiza tunga. Mugabo ugiye kurondera 10% hariho 90% ari hajya. Nitwihede turiko turataka tugira igitero
none ko amategeko ahari urumva ubutegetsi burahari. Mwavuze ngo ubutegetsi bufise ibikwiye byose byangombwa kugira ngo amategeko yubahirizwe. Bariho abantu bajeje kubahiriza amategeko. Novuga ubutegetsi buriho. Kubera iki none izo nguvu butagira namba? Iki kibazo murundi wese yocibaza. Voilà, habuze iki? Habuze kimwe nita volonté politique. Habuze ubushake bwa politike. Voilà. Abo bantu bose banyonora ivyo bihera ayo mamiliyaridi n'abantu bari mu mugambwe ugaca usanga habaye igihome cyo gushigikirana. Voilà, kugabura amahera. Voilà, ivyo bihera vyose uwo muntu abitwaye ntabijya wenyene. Rero wa wundi nawe yategerezwa guhana agaca arabati aha mpanye numwe bica bisaba yuko mpana bose, reka ndabirekere ngaha. Igice naco no kuciga urarungika umuntu ngo genda uncungire hajya, uwo muntu agaca kubwira ngo nta kintu nahabonye, baciye bamuha mugamuhura n'umuntu kandi ubona yambaye karuvati. Tuze turiga imvo n'imvano utize umuzi kora ibusho kubera icyo umuhendahenda niba nyene biri mu bafonctionnaire dossier akataha zisigaho kugira zikore banzo umuhige turire. Nawe mwari muzi ko ari ibiye mbwira aho bitaniye arahembwa neza, dossier ziri kumeziwe, akubaka gataha muhira kanka kuzikora kugira zikore banzo mpamazi ikaramu ugacuza ukamupfumbatisha kugira ngo azikore. Haraho bitandukaniye n'umwana ivyo kurya biryoshe biri imbere yiwe akanka kubirya gushika umutambire umuvugiriza umuziki kari busiyera hasi. Twize nabi aba muri sare mwese hamwarize kora ibusho ya mbere yihera kukuroga mwumvise kuvura umwana ihorere mwana aho kumukoresha aho arya koze ihorere mama, hanyuma arashitse noneho kwishure mu mutwe wamubwiye ngo agiye kurondera urupapuro azoca bumukuru. Hariho na mugakora ibusho iza kuko uvango niko bimeze, iza ngo niko bimeze. Cemara ndabumva abantu bidoga ngo neva nawe ngo natureke turye n'abandi bararya, niko bimeze. Hariho kora ibisho ya niko bimeze. None woga iki? Impene irisha hiziritse ya hariho ubugani mpora numva bikambabaza. Kora ibisho rero murumva icambere tubaze tuvure kora ibisho mu mutima wacu mu muzirikanyi niyiri ibizo byinshi cye namanda. None nk'umuntu afise inzu yiwe agaca ayipangisha agaca agenda gupanga inzu ya leta, inzu ya leta izimbutse iyiwe agaca ayipangisha. Iyo parcelle yayihawe na leta si yo kwa se na nyina kuko kwa sekuru ni hari yibwambarangwe niho hari togo ryabo. Aha yayihawe na leta, hanyuma leta ishaka ko aronka rojema acaranka kuyibamwe inzu yayubatse acaja kuba mu nzu ya leta. Hari uwundi muntu leta itaraha parcelle bategerezwa kungana, abantu bose barangana bose. Yategerezwa kuba ujya tarose chance yo kuronka parcelle muri leta basi yoca baraba mu nzu ya leta. Wewe warose parcelle ya leta genda we mu nzu yawe. Ivyo nivyo biba genda muri quartier NSS zaoyiwa muri aba babayobose bafise amazu ndabesha. Jemora ndiko ndavuga kesho cyava ngo dusekana nigi ikintu cyubatse umugina muramaze kubona ingene ukomeye. Umugina muri abone ibombe nahigwa ko ntimeneka. Ibaze rero kuva ku mukoroni bavuga ngo payer moi oligarchie. Uno munsi weguza yebone governance guje guhagarara cagiturire ciganje. Muzi ko kigwanwa ku munsi umwe. Umugina wiyubatse kugira ubusambure. Kuko umuntu arazi ko ivyo afise n'ivyibano n'ivyo gihugu yamaze imyaka irenga 50 yiyubakirako
mbwira ingene uno munsi woca uvuga ngo uriko uragwana. Nico gituma je ndababwira nti tugire urunani murabe ko biba bizabiheze. Ahantu bigoreye rero naha abanyagihugu iyo bizeye umukuru w'igihugu bamuha intahe bakagira bati wewe dukomoreze ivyacu, wewe kora iki gikorwa tuguhaye ntutinye. Iyo bishitsemwo rero, iyo ushitse muri ayo mabanga ugakora kugasha, voilà, igikorwa abanyagihugu baguhaye kiba cakunaniye, aho uraheza ukavuga uti bagabo jewe igikorwa mwampaye ntaco nshoboye, bakagiha abagishoboye. Ibi nibaza yuko vyumvikana abantu b'Imana. Erega ahandi none ntivyabaye, babihejeje gute? Ivyabaye ahandi birakwiye kuza biratubera isomo. Ahandi mbere hariho n'igiturire usanga gisumba ici wacu, mugabo barabivuyemwo baragihejeje. Vyaheze kubera iki? Kubera indongozi, kubera uburongozi bwariho, bwari uburongozi bwiza. Voilà. Kubera bari umutima menyo baravuga bati aha ibi dutegerezwa kubikasa. Iyo utinya rero ziba zibaye ingorane. Iyi ngorane bafashe abantu bose bishiramwo ko indongozi arizo zirya igiturire, yuko umuprive atarya igiturire. Societe civile cija kwataka, yataka inzego z'igihugu nko kumenga nizo zirya igiturire, mugayibagira ko muri yo nyene iri kwiraza nayo irya igiturire. Uno munsi rero nukuvuga tube responsable twese, ziri ndongozi z'igihugu, ziba societe civile, twese nimuze tuje hamwe turabe. Kubera iki je ndabwira uko twese dutonza aha, igiturire gitonze hajya, natwe twese dutonze aha, abarundi twese indongozi zituje imbere, nivyo nizo zije imbere. Indongozi gakatika hakuhaseka duca tuvuga wase kuhaseka gaho twariko turahataka. Kubera iki societe civile yose yaje n'indongozi, igiturire kizosigara conyene atanumwe gikingiye, duca tugiseka neza duca tukinesha. Muguna munsi ducitana ku mwikomo ngo nakarashikire waje kupfagura, bakubona mu giturire, utwara obere bakubona mu giturire, ngo hosha urashikiriwe. Tugisesangure neza cyane. Ariyo ikintu citwa ubunyonyezi, erega naho biva. Umwe utangwa kuvuga ngo gwe mugabo ngo umenye yuko ngo bakunomye ngo decret nayo ko gukura ngo iri hajya mu kabati ko kwakwanya n'ingoga. Tutagwa mbwira abandi bahora bacisha he kugira ukwakwanya. Ubunyonyezi no buhera kontra mwagenda mukumvikana. Byari ibintu byinshi maze kugira ngo ngira ntore umuti, byarase kabisa. None nk'ibi mwavuze bya marché public, je namambaza mbwira ingene wowe ugomba kugura ordinateur, umuntu atazi no gufyonda ordinateur akaba ari watsindira iyo soko. Ivyo biraba ndanatse nigene bayifyonda. Commission ma recommandation je nyene tugire gute plan stratégique. Mwavuze ngo participation de la société civile, comment faire participer. Je kubwanje la société civile doit participer. None société civile citwara igihugu canye hariho uburongozi bw'igihugu butwara bene igihugu bose, la société civile irimo ingo jamwo. Kubera iki umenga wowe umusurveya, ama société civile ashaka kwifata nk'abagendozi, aho bomenye ko nabo nk'ubu Oricome yigize ino organisation serukira abandi bene igihugu. Nimenye yuko iyo responsabilité yayihaye kandi tazohembwa. Société civile n'abavolontaire bavuga bati irifu yuko ubutegetsi bw'igihugu bushikira bene igihugu, bagaca baza kugufasha kwegereza. Hajya Oricome bayirigwana n'inama y'inshinga amateka na nkenguza amateka, bariko bariga ingene bene igihugu bashikirwa.
burya igikuru gikomeye ni ugusenga kugira ngo muri iri hanga ry'abarundi miliyoni 12 n'ibihumbi amajana turabe ko bavamwo imvyeyi. Iyi digitalization murazi ko bayanka bose, ntamubesha abafonctionnaire bemera digitalization nomwe n'ikimanyu kabisa. Kubera iki? Banka ya transparence. Jewe iyi gestion y'igitoro je ndababwire neza, abahinga bazi kubiharura bakubwira yuko igitoro twinjije kuva mu kwezi kwa11 ubu twoba dufise reserve y'amezi 4 aza. Kiri he? Jewe ndagenda baranyeretse kuko si Burundi bwa mbere bugize ingorane mwene izo do gestion y'igitoro. Mu jewe ndemera ndirya ndimara kugira ntihagire umenya ko ndiko ndakoresha digitalization ya gestion y'igitoro. Ndirya ndimara ndayishira ngaha. N'ubu rero igitoro rero nuko candigira mu bindi bikorwa ngo ndahejeje ashagwa ndatsinze ruraye. Reka ahubwo wamenga ni hamuvuze utubure ndabahaye inzira y'ubusuma. Wamenga natanze inzira kabisa. Umva je naciye ngenda nkubita gati mu ryinyo niruka mu yandi madosiye, nijya dosiye nayihejeje. Ndavuga none ubu bwato buza bukarinda buhera ntabonye igitoro mu bene gihugu nibiki? Ubwato bwa mbere ubwa kabiri bihera ntabonye igitoro mu bene gihugu nibiki? Niho rero ntahamagara inspection generale de l'État ndabiri igitoro cyaroye. Ibyo banyeretse nakamara amaza buca tubishira habona. Buca tubishira habona. Nka societe civile niyo yambere ari kunyereka neza ingeri igitoro kiriko kiribwa kuko cibigwa mu reka je ndabereke. Ubu ndazi yuko aba bantu bitwa rero babandi babakire babanyamahera muri gihe mubona bijya biduga vyeza bihagarara mwibarabara bose bafise ama stock. Kumwe bagira ama stock ya devise, ubu niko bafise ama stock y'igitoro. Jewe genda mu nkontororera none ko station zose ziri arejise, nta station nimwe ironka igitoro idakoresheje application. Reka turabere igitoro cyasohotse ingene kingana. Ibi ni biki? Station abaza kunywa bafise nabo application. Ndovuga na station tuguhaye turamenya igitoro cyaroye kwanaka kijahe muri Sopebo. Ntituraheze ibiharuro muganda kubwira rapport préliminaire. Urashobora kumbwira manka de 19 millions de litres y'igitoro, manka de 12 millions de litres ya essence, 19 millions de litres z'amazutu. Mbwira ivyo bintu mwabisigurira. Nukuvuga ki cyaciye mu magendo kiranka guca muri igitoro pass. Nimwumvire nk'abo bantu ari mwaka barakora mukubabona muhuye mwibarabara n'abakaruvati n'imvutano yo intore, kumbe n'amabingira yambaye ishato z'intama. Jewe rero aho ndavyigira kugira ngo tuze dukire bane ba mama. Sinzi Imana izotugirira bya bindi vya deportation muri Babiloni kuko bene Israeli kubiswe neza dictature bafata gushikaho bananirwa kumenya n'ingene bogera igihugu Imana ari barongoye biranka bakaguma bagarariza. Reka ni nuko natwe twiko tugarariza ubutegetsi bazi ko ari abaneva abatwa n'amashinga amateka bashikiranga oya ubutegetsi n'amategeko turayagarariza tukanga tugaca ku ruhande kubera ibikanu vyacu byaramaze kudadarara. Bene Israeli Imana yari yarabagabishije ati mwebwe muzohemuka, nabo bati ntituzohemuka. Natwebwe twatwawe umwanya muremure muri dictature, muri oligarchie, le pays c'est moi, gushika ama generation yose aziko ari tuzoguma tumeze kujya vyari bimeze. None rero tweho niho tukitangura kubibona ntiducika intege, ahubwo twemere twatake. Ibi rero ni bimwe yamavuga
ibi ni bimwe tuguma tuvuga duti harakenewe amaraso mashasha, generation nshasha. ahubwo muri ibi vyigwa mugira muse kusubira kwiga neza definition y'igiturire mu Burundi. C'est un cas particulier. Reka ndababwira iyindi cas particulier mu Burundi. Igihe twagira itegeko siro blanchiment, ntimwavuze blanchiment hajya kubera iki mutigeze muvugana wari sisema. Tuvugana ukuri mutama expert hajya expert kubera iki wavuze blanchiment ntiwavuga noire sisema. Je naravuze noire sisema kuko je ndahiga iyo abantu barira ibiturire y'ubunyonyezi buca hose. Ndagenda cyasanga hari citwa noire sisema, ngiye muri Interpol ngo ndabasigurire noire sisema, ngo none ngo bimeze gute, ndabasigurira ati bini exception ku Burundi gusa ko yere noire sisema. Les autres cherchent à blanchir et vous cherchez à noircir. Mwumvise ya pepre yo ndababwire ngo muri ko mugwanye ibiturire mutaza l'esprit yabo muhanganya baribo. Noire sisema ntacyo bazi. Noire sisema n'amahera yera yari meza cyane, hanyuma bakahindura kirabura. Muti bigenda gute? Ndabaha akaroro ku madevise. None blanchiment aho ntimuhamuhera ku madevise nye. We umuntu avuze ngo ngiye kurangura ibintu by'imiliyoni 10, agafata amadevise yera meza cyane y'u Burundi bakayatransfera kuri konte bankere y'umufournisseur wiwe. Kumbe uwo mufournisseur ntabaho ni wenyene, yagize societe muri Singapore cyanye muri Vietnam cyanye Thailand, afise yaga societe utransfer yo mahera agiyeyo agaca agenda agacazana ibintu by'imiliyoni 2, agaca afata miliyoni 5 ati mparikide, agaca asohora likide agatekera amavalize, agaca arondera jet privé no ku aeroport de Bujumbura aramarikide, agaca ataga igiturire kuri aeroport de Bujumbura, kamyoneti kaza gupakira fite nyumbani muhira. Amahera yari meza cyane ari mu butunzi bw'igihugu, yagiye kwemporta ntiyigeze yemporta, aciye aza kwica ekonomi y'u Burundi. Ngiyo noire sisema rero mwari muzi batari bayizi. Ndabeshe abizi ibintu byinshi bya ekonomi. Kontraminiye nimwiyumvire a ministere irimo aba fonctionnaire bararenga ijana muri ya ministere neza bakubahuka yuko les recettes muri secteur minier 0 francs. Tufise plus de 200 coopératives ziriko zimba Butare. Nimwimagine none twaje kwiga ico cigwa. Nimwimagine aho ministère de l'énergie et des mines idashobora kukubwira ko izoronka n'amafaranga 1000 avuye mu Butare, hari ama cooperative arenga amajana 2 ariko imba Butare. Mwarabonye ko bari jewe ndiko ndavyiruka kubera iki niki sata kirimo amahera menshi cyane, araguha 5 miliyari atakira ba pasifu ntagenda kimwe subira gupasa. Burya Butare ntubwerekane burya ni gwanje akira. Ntimwabonye ubwe murehenda bubonye banyirutse ko nubu baracanyirukako nuko ntayogayega Jesse niruka uwiyemera araza tugongana. Burya bw'imurehe twicare gatwicaye ku mahera tuyareke uko nyene niho muzomenyera ko ndi umusuma ntari umusuma. Bangwanya nibashake bangwanya aho sindekura. Ngarabonye umuntu avuze bapfuye kubona barabonye imurehe ko bitagwe kuja habona hajya muzora babashaka vaye, hanyuma babona ngiye kuraba wa undi yimba amabuye y'agaciro pierre précieuse hariya mu Cibitoke, nzabona umuntu avuze ngo twara turonka ngo 400 kilo za korta, ngo none mbe ni kasiterite umenga ngo none ubu ngo duciye turonka ngo 20 tonnes ko kwezi. Vyahora bijahe kubera iki? Ni ibintu birimo amahera menshi kujya ku rumogi. Nibona ko
urumogi isi yose irwanya. Genda n'ubu muri Colombe musanga abarurima buzuye kandi isi yose irwanya urumogi. Ahantu hari amahera kugira ngo tuhaseke ni twese abarundi twese baraguha igiturire c'imiliyaridi 5 neza sans problème. Aha ni mwamuvuga ngo ikibazo c'abadeviza ni muvuga ngo amadeviza arakenya. Uwo muntu afata igiturire c'imiliyaridi 5 agacagera ati je naho idolari uza kurima ku 20,000 nta ngorane sayo naruhiye mpagusa je mbiki amadolari ayo marundi yanyu mugumye. Ntimurondere ngo nibindi. Nikora ibusiri kwica ekonomi y'igihugu. Twige ivyo byose tubigwanye gute? Aha tuzotegura icigwa c'umuzagazaga wa mpayinga. Icigwa c'umuzagazaga ingorane ziriho nuko ivyategerezwa gukorwa bidakorwa hagaca hakorwa ibitategerezwa gukorwa. Vyose biguma bikorokera biguma bitibukira kuri la volonté politique. Umukuru w'igihugu twumvise ariko aravuga ibi womenga arafise volonté politique. Ariko je nibaza yuko adafise nyinshi kuko iyo abafise nyinshi ubu ibikorwa bamaze gukora biba vyivugira. Tubigwanye gute? Umunyeshuri atirishije kureka tubaridikire akabikimaramare n'isi yose twese tukamumenya bakamwafisha muri internet. Voilà abivye abanyonoye ubutunzi bw'igihugu bamwe batwara miliyoni 40 imiliyaridi 54 kubera iki batofatwa bakavugwa amazina bagashigwa ku mugaragaro abarundi bose bakabamenya bakababona. Ivyo nivyo twari twiteze mugabo ntivyakozwe. Kubera iki? Kubera kubura bwa bushake. Abanyeshuri ntibazosubira gutirisha. None umunyeshuri amenya kubera gutirisha n'abavyeyi basigaye batagira igiturire abana. Umuvyeyi agataye igiturire ngo umwana we wamenye. None aho turiko turagwanya igiturire utuntu twose tutwononera tugume tuturaba aho turi. Akarenganyo ngo mpakazi akamwana wa mama nibaza ko bukariko karahera mugabo ma service ari ya hasi hejuru biriko birahera mugabo hasi kuvariya kubadeje kumanuka ibiberayo ntavyo nzi neza mugabo ndabibona nkumva ngo direction general naka ngo raba bose bava mu ntara imwe raba naka n'inshuti yiwe ngo n'inshuti yiwe. Ibi bintu aka karenganyo tubanze twige kugwanya akarenganyo imbere ko twari igiturire. Ni arenganya sawa ntazanwe wabo nazana umunyamakamba tura imugabe ifatanye na vya bindi ngo kutandukanya ngo fonction technique na fonction politique. Bijya navyo n'abafantezi nanje shikigwe gusa iyo yite kuba nanje shikigwe ntituzotera imbere tumeze uko. Vuguti imbere tuhashire ariko murazo uri kurapanga nk'inama shikiranganje ugafata urumva utegerezwa kugira 40% abatutsi 30% abahutu 30% abakenyezi ukagenda ukapanga uti jenga ndondera abahinga bazokora je mbona mu mutima wejeje kubipanga wasubira guharura byabiharuro nta bihari ugasambura byose ugasubira gutangura gushasha haje urazi gushaka kumara amezi 3 leta itarajaho kubera gusa 30% 40% 60% w'intara zose zibero prezane ukabona bahinga oro ubaye umutegetsi n'abakigira ubwoko nagira intara nagira igitsina aseruva bose mugabo twe tukumva yuko ntiturashikirwa burya abadamu habonetse 30% abadamu bose babashikiriwe tuvugesheje ko abakenyezi bose babashikiriwe. Umuntu yatwigishije abacakubiri ni mubi burya abatutsi babaye 40% dufate 60% mbere abatutsi bose babashikiriwe. Burya abahutu wosha ukagira 100% abahutu babashikiriwe mugabo twararode ibintu vy'iki gihugu gusa atakindi vy'iki gihugu turondera abahinga. Burya ivyo jewe naramaze kubona ibibanza politike burya n'umushikiranganje n'ikibanza cy'ubuhinga
ibibanza politike ni umukuru w'igihugu, ni buramatari, ni musitanteri, ni chef de zone gushika ku mukuru w'umuryango. Nivyo bibanza uvuga vya politike vy'intwaro. Mwashaka ndabereke genda musobe mwibwirizwa shingiro. Umushikiranganje est pénalement responsable y'inabakoze dans l'exercice de ses fonctions. Mugo mukuru w'igihugu bavuga bati n'est pas pénalement responsable y'ikosa koze dans le cadre de l'exécution de sa mission sauf en cas de haute trahison. Bagaca bayivuga haute trahison. Mugo mushikiranganje kikwega kwa muhinga genda ufata ingingo mbi urabe ko bunyene udacoje imbere butungana. None numva ko ari muhinga. Ico tubaje naberetse leta mvyeyi ni iki? Umwungere ashaka ko abene gihugu batunganirwa gumaraba mu bisanzwe bajeje intwaro nibo bambere bari kurerekera abene gihugu ko bashikiragaje batabarya. Abashikiragaje nabo bose ni mu rwego shingwa bikorwa rwa leta, ni leta nkozi. Urwego shingwa bikorwa rw'igihugu atari leta yayindi mwe muvuga, ni urwego shingwa bikorwa rw'igihugu. Nuvuga nk'ico niturigira tuciga. Wumva ngo umunyepolitiki w'umushikiranganje uri umudeje uri umutekinicien. Abasomyi ba Bibiliya igiturire gihoma amaso kikagoramika ingingo. Ivyo nivyo kweri kandi ngo umwami akomeresha igihugu ubutungane. Wari kurya ingurire aragitembagaza cose. Iyo nayo nyene ni Bibiliya ibivuga. Ngira ngo umukuru w'igihugu yarakibagiye. Hariho ibiturire by'ubwoko bibiri muramfasha mu bidefinise kuko igiturire nk'umuntu none yafatiwe 50,000 umucamanza nzi nababajwe nuko ari uwo twakoranye 50,000 ntuze mugasho yaravuye mu kazi revoke ku 50,000 gusa kubera iki yayariye umupfakazi ivyo kurya abapfakazi ntibihera aho umupfakazi wo mutunganirije imfuvyi n'abapfakazi nibo bambere bo gutunganirizwa. Igiturire kiri mu Burundi cishe Burundi nasanze ataba victime bahari. Yampaye nkawe rero ko gute vwara ubu ibiciro vyaraduze kubera igiturire. Ubu amabarabara yaraheze kubera igiturire. Ubu abana bicara hasi kubera ibiturire. Amadovize ntaboneka kubera ibiturire. Ibitoro ntibiboneka kubera ibiturire. None abanyagihugu ubu saba victime gutekanye n'icubahiro. Reka twumvirize. Ikirimo aba victime ni gitoyi cyane. Muze murabe uzoshima ari mu victime arababara akaja kwitwara akarega kuko yahomvye. Twarabibonye muri urbanisme hariho umumama bategeza kwa dossier y'iparcelle yiwe nyawundi mumama nyene aca mwaka igiturire c'20,000 ngutazanye 20,000 singuhi dossier aranka. Umumama w'umupfakazi asohoka arira ati jewe none kubona jewe cyari 20,000 ndabikura he? Twe tumubaza gusa ati none urayafise ati no yakura he? Akira mushire. Murumvise igiturire hari mu victime nta duhera yari yifitiye uwo mumama bamukuye ngaho fye kandi yari umudamu w'umugenerale na vemira aramufunga. Uwo mugabo wari umugenerale gago hari igiturire c'ingeso none 20,000 cutunga. Hari ikindi giturire rero mwebwe mwirengagiza. Jewe sintahuye neza ku kuntu mukuru w'igihugu avuze yuko igiturire kiribwa mu Burundi kitatugira abavigitime. Basha ngo abavigitime ni bakeya gose ngira ngo numwe kwijana. Iyi sigura tanze mwebwe murayitahuye gabeneda. Je ngira ngo nuko ari umutwe mutoda. Basha numvirije insiguro. Basha eka kabisa ntinyuze. Kijya rero mwavuze igiturire atawurego wundi babibiye hamwe je navyise cooperation kugira biyibe igihugu.
umugwiza atunga araza akicarana n'umudeje bagapanga ingene biba leta ati hajya ariyo amahera kijya kintu tugikuyemo umuriyaridi wowe uzoca utwara imiliyoni 300 nanje ntwara imiliyoni 700 kandi abagwiza atunga nibo baba batwara meshiga abafonctionnaire batwara make hari uzorega uwundi bose bataha batwega bati twivye leta uwari ajeje guhagararira leta niwe yazanye abasuma niwe bibazo none burya umunyezamu haje murakabwira ngo twibe muhungu turaza kugabura cyari giturire kweri Jesse nacite giturire ni cooperation kuja kwiba nk'ubu ndabereke nk'amakaye y'igitoro burya ntimuvuye ngo ijyabe yavuye mu busuma bwa Sopebu yicegeranga ndagishiraho ubucamanza buca bukora je ndabivugira ngaha nuko ntituraheza gusiba iharuro ngo ndabibone neza iyumvire je ndashobora kugenda muri Sopebu militiro 10,000 bati ubunyene zana miliyoni 100 gaca ntange miliyoni 100 bakampa 10,000 vy'amaritiro ngurafisa ahushira ndafise umugezi afise station okay bagaca baja gushira ca gitoro canje imilitiro 10,000 muri station kwa naka ndabakubise imiliyoni 50 babe miliyoni 100 sinidoze nabo nyene ntibidoze ico citwa giturire kweri hanyuma ngaca guhamagara rero nk'ubu wewe uri umugenzi wabuze igitoro urafise 12,000 ku litiro genda hajya kuri ya station bakumpere mwarabonye wona nafashe direct wewe imodoka ari yayigize station agera ndababwira mwese murabarya ibiturire ntagira umuntu azobesha kuko nta muntu we bafise station imodoka yigize station imodoka none iraca mu kuzimira inyegeza intihagire numwe kandi abagura igitoro arabo nyene niba mudenose we nimwiyumvire gushika uvuga nti ivyo birabaho ngwego reka naje nje kugura je ndironderera umuntu je kugira ndavyemere genda nawe ugura igitoro turabe kukironka aragenda neza mbondi forme aratanga amahera muri kontabilite aragenda imodoka arayinywesha kuyindi kamyo mugabo tugenda turafotora hama ntavuga nti okay parke generale ngufashe acaraza kumfasha none mbwira iyo station y'imodoka yari mu kirera hamwe yese ntimwari muyize netwe gwanye giturire gute mwese atanu mashobora kudenosa mbwira tukigwanye gute umukuru w'igihugu none azoshobora kuhatambikiza hose nkuko mwama muri ko murabivuga umukuru w'igihugu aza yatanze inyishu yavuze ati hamwe umunyeshure atrisha duciye tumufata tukamugira igicibwa ngaho tukamushira ngaho bose bakamubona co kimwe n'ababiba nk'uyu muntu bamufashe bari guca bagira bati okay ubu tugomba tumwereka abarundi bose yagize ibi nibi ko musa n'abandi bariko bariyumvira gukora nk'uko boca batinya voilà mugabo ivyo nivyo bidakogwa akogwanye giturire makagenda muri idoga nepfa vyamunaniye vyamunaniye gutambikiza hose ari mwe mwari kuntambikiriza mwe tuzohigwanya gute ngiyumvire nkaho ni jewe nagize amayeri yanje kandi sinzi ko baranasubiza amahera yanje parke rero twaje tuzohera yuko nyene none ko natazo duhera twanje kugira ngo fate igisuma none si umwamba ugiye gutega ifi ntujana umwamba je nawe ndafise vyabona hajya ntihagire bazoncamwe nazi ngo baraburana jewe naragwikurikiraniye neza gabira babaje sinzi ko barantorera abandi bashasha umwe umudeje nabaye ndamushiraho bashasha sinzi hanyuma tuje kurondera igitoro cacu kuko je barambwiye yuko igitoro cinjiye mu Burundi kuva mu kwezi kwa11 twari dufise reserve y'amezi 4 tutaguze ikindi gitoro mugabo kiri hehe kujya abanyegeza amadevize yuzuye ngaha mu Burundi niko n'igitoro bakinyegeje aha bafise ama stock
police mukora iki muri complice namwe ngira ngo biramaramaje hari ibintu bimaramaza kwiyumvira uti ibi ni biki je umunsi umwe amase ntuzewe aya amase y'ikizungu umwavu ibururi guverinera se guverinera umwene gihugu ngo reka twebwe ntituraronka ifumbire mureka kurironka bigenze gute ncamamagara buramatari hiyi bururi ngo ntimuraronka ifumbire mbona tanguye kurya iminwa mu nyuma ngo nivyo ngo ifumbire ntirashika nuko ikitarashika ncamamagara muri fomi ko ifumbire itarashika ibururi ngo twarayirungitse ngo kera none yagiye he okay mpizina ry'uwo mwayihaye mu mpizina uwo muntu yayiduganye aho kurima haheze nk'iminota 30 nza bavuze ngo bwira ngo bene gihugu ngo baze gutora ngo yafumbire yabonetse ivu ibucumbura yari inyegeje bururi nyene akenshi rero ahantu vyama vyapfiriye vyama bipfira mu kudahana voilà nayo ngo kudahana imbwa bigwiza imisega voilà ababa bariko baragira ibi akenshi usanga ari abanyamugambwe kubera za nyungu basangiye z'umugambwe ntabagihanwa voilà ugasanga bakingiranira ikibaba nk'ubwo buryo ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo niyo hagira umuntu akora ikibi muri mwebwe mu muhane by'akarorero kugira ngo n'abandi baze babonereho akarorero batinye ikintu cyo guhana rero mu Burundi nibaza yuko kitabaho ico nico cononye ibintu hazabumva ngo naka yatwaye amamiliyaridi aya naya imiliyoni 40 z'amadolari imiliyoni zingahe zagiye abo bakayarya bakayaherana ntiyagire ikirenga ngaho bisigura ko abari uruhererekane voilà ufashe umwe yasangiye n'abandi woca ubafata bose nico gituma abo bantu usanga bariko barashigikirana mwico ikibi kiganza ibiturire ugasanga vyararenze mu gihugu ugaca usanga hariko hafatwa ba chef de zone ba musitanteri abantu bato abo twokwita udufi duto ibibarene navyo vyaragiye ngaho bihangamye vyiyubakira ama etage gusa bigura amamodokari meza mana yanje ata ubikomakoma abantu bubaka ama etage muri obere harya muri obere amahera yinjira abantu baca bashira bakevya amahera mu gihugu yinjira mugabo yinjira mu mifuko y'abantu igihugu kiratunze ariko abantu mu mitwe yabo wapi none mbwira none nefatwa atabikiza hose mwebwe recadre murihe amashengero murihe societe civile murihe basi ko nimwamwe mutinya yuko babakubita amakofe binyibwirire none gantuze igihe twagira boîte suggestion burya sana paraporte tuvugisha ukuri les boîtes suggestion bace batangura kurondera ninde yabivuze gushikaho bashizeho ama antenne arereka umuntu aza gushira y'agakaratasi hajya muri boîte kwikomine iyumvire aho haba umuntu yicaye ajeje kurereka umuntu aza gushira y'agakaratasi burya niho nivyo vyatumye ncagira WhatsApp kuko nari nabonye yuko bace bakwirukako gushikaho no kuri WhatsApp yari bambwira ngo ariko nkingire iyumvira abantu bagira nkete no ku muntu yoba yarambwiye ikintu mbwire ngene tuzogwa ico giturire abantu bameze uko nimurondere ngo nindongozi ni bose je naho nyene ndabahakaro rero mwe muza muratunoto two mu magroupe niho mu migwi niho muza kubikorera kere strategy mwebwe nta kintu murabona ugiye ku isoko mwebwe muri ngaha mwese murabasirimu murabakire nta kintu murabona mugiye ku isoko ugiye ntubona nkajya musenyeri na tori
agiye mu isoko gw'igitoki inangahe babaza ndagize bwakaye musenyeri iki kigugwa ibihumbi 10 cagugwa ibihumbi 7 ntuze sivyo gamusenyi navyo urabona mu gatabo baca batuzi beyi camumbwira n'umuntu hariya hasi asigaye ashaka kurya avuga ati none norya gute je umunsi umwe natumye umuntu ntingira ku isoko ngiye ibara ryaba riguye nigenda ngurire ku isoko aragenda baca barareka babona aji wanje azanye vyasumye umuntu yaridoze ngo sinamenye ko yarabijanye hariya ngo sinabura n'ibihumbi 5 ndyako nimwiyumvire abantu bameze uko nitwa dushaka kwaje giture umva mwebwe mwarihenze cible cyendatse amahera hari ko ba fonctionnaire amategeko mwese mwemeje ko hari les instruments ziriho nta mu fonctionnaire n'umwe ashobora kwiba umuriyoni ntumenyekane tuvugisha ukuri nta mu fonctionnaire umwe ashobora kwiba umuriyoni mwese murazo ba service yanyu yibigwa hehe marché public yibigwa hehe muri ayo makontra niho bazi ingene bigenda none ko amategeko ahari habuza abantu rero ku mashereshere zombe kugira abantu tubaronye nibasange aho bahonyora hose hari toroshe ahonyora hose asange hari toroshe ahonyora hose kuko urumva muri twebwe nyene twamaze kubiswahumba cyaba fonctionnaire je ndabwa no gushaka gutunga reka gutungira mu giturire reka ndakwereka uwi utungira amahera ruzuye je ntaje kubahenda kandi aba fonctionnaire bamaze kuja mu burimyi n'ubworozi bo nyene barabizi mugaba nkakuruha ngo naricaye Bujumbura sinzovayo ati muri make abategetsi baramaze kuba ibiswahumba iri jambo mana yanje nirishasha niho nkiryumva ibiswahumba rero umuti nibaza yuko ugaruka hahandi wobisira abantu bakiri bazima nabo bakagerageza tukaraba yuko ico giturire kidatuzwa mu majambo make mu gusozera murabona yuko birangiye ata muti ugaragara ukuntu igiturire cotuzwa ukuntu igiturire coranduranwa n'imitsi ibi rero nibaza yuko arico cigwa tugiye kubategurira kugira ngo twerekane neza ukuntu igiturire kirangira ninde arangiza igiturire akorana n'abande bakora gute voilà nibaza yuko kiri kerera rero ibi twarababwiye yuko ari navyo twanditse ku igitabo ni gute twokinga canke tukarandurana n'imizi akaranda k'igiturire mu Burundi iyo niyo yari titre canke umutwe w'amajambo w'igitabo twanditse nuko rero ntimwibagire kugira subscribe mufyonde no kuri kakazogera no kuri jeme kugira ngo icigwa cose dutanze ntikibasimbe ahasigaye rero reka twibandanize gwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyaze murumva yuko vy'ukuri satani yawutwaye wose utarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze